Issue yokuqala lengitawucela ukuthi ngiyikhulumise ngilokwenteke enkantolo. Ngide ngidaba mfishane, angisiye umuntu lo very clear ngetindzaba tema legal proceedings. Ngiyacela ngidisclose, angisiye umuntu lo very clear, but I did make my research kule legal team yakithi. Lo nyalo bobacede, bomhlonishwa bacede nemhlonishwa Mthandeni bebenta nakulo kuthiwa i-mitigation. Angicale ngekubonga nje ukuthi amaphoyisa akhombise ukuhlakanipha once in a while. Akufi lutho khathi labantu bangena ngikhathi enkantolo beta kutewulalela. Aboni lutho labantu ngesikhathi bahlabela tingoma lijaji lisakangena noma inkantolo ingakaqali. Noma bangaxoxa noma bangenda ini. At least this time around sibone emaphoyisa asticka to the book than kwenda intsandvo yawo. Ngiphindze ngibonge kumhlonishwa bacede, the way he was free, the way he was singing, acula nama comrades, that was so encouraging. Enhlitiyweni yakhe athwele buhlungu nelusizi loluthi laba labahlabelako uma baphuma la bayolala ekhaya nebafati bakhe, yena makaphuma la uhamba nalamaphoyisa uyolala ngemgaqambongolo. Khathi ayihlabela bacede le ngoma lebe bete kutomsupporta bebangakakhungwa tinyawo, yena bekayivuma akhungwe ngabozankosi ngetinketane lapha elunyaweni, as if utawuphuma la enkantolo abaleke, kanti kuyathiwa ukuthi nje ngeke azabaleke bacede ngekhathi enkantolo. Bengithi ke ngiconsultile ke, ngathola ke lokuthi bayabuyela ngaMarch. Lokungenteka kwenteke ngaMarch uma ngiconsulta on my legal team, hayi ku legal team yabacede namthandeni. I must declare that again. Mangiconsulta ngathola ukuthi kungu2 lokungenteka mabaphindze babuyele. Kungenteka ukhanze ukuthi we will listen to the sentencing, kusho ukuthi sesitawuva mamsi sethula tigwebo noma ke sigwebo ukuthi uthini ke. Sayivile i-mitigation kucala phela, wathi ubakhanza banelicala, bese sengcile ke esigabeni sokuthi banelicala, uyabalahla ngelicala noma kabalahli ngelicala. Sesisesigabeni sokuthi after sebevile ukuthi inkantolo iyabalahla ngelicala, batikhalela bathini. So sebatikhalele ke ngala batikhalele ngako, then sesitawuva ke mamsi makafika lokuthi so letha le sentence ke ithini. Ngilapho ke la sita khona, but it could be that or else the attorneys, they could be given a chance ukuthi kube khona labakushoko. Ngiyaphindze ngiyadisclose, I'm not one person who's good on those things, but all I do, I consult and get advice and then speak based on that. So uma ke sesilapho nyalo, ngiphindze ngatibuta ke ukuthi alright, sesiya ku sentencing ke, sithini sigwebo langasikhipha mamsi? What are the possibilities? Angithuye macala lengiwakhumbulako, but angikhumbule labanye abaholi, ngilele terrorism, kubese kuba ngile murder labathweswe wona. Le murder ngumuntu lokuthiwa bambulala eHilltop, is it Hilltop or what? Lapha lo muntu lowa, noma ke angingasho ukuthi umuntu lokuthiwa bambulala, ngoba I consider myself as one of them, ngumuntu lokuthiwa sambulala lapha eTulu eHilltop. Ngulo muntu lowashayiswa imoti yaka MVA, yakhanza abantu le moto lapha emgwaqweni, waphenika driver, wakhwela tikwemuntu. Driver ke uyitshelile nenkantolo ukuthi vele umuntu washayiswa nguye, netizathu wathi chaza ukuthi wamshayisa ngatiphi. Wasaka sachajwa ke lo driver even nange culpable homicide. I don't know what it means. Kwathathwa nje imurder yabekwa bobacede, yena wangatekiswa cala lo ngena wabashawashayisa lo muntu, wangatekiswa cala, kwangendiwa lutho. So ngithi ke angikuvete lokuthi ngilelo licala nele terrorism. So kutaba kuye ke mamsi nalabo labam influencako, laba labamthumile ukuthi lesigwebo usithini. Kodwa Maswati, kungenteka noma yini. I'm here to just prepare you. Kungenteka noma yini. Ngisho ukuthini? A life sentence, which is 25 years, is very possible. Let us be ready on this thing. Uma utawubuka Mbethi labeboshiwe, I think naye bekalahlwe licala le murder ne terrorism yini, if I'm not mistaken. Angathi beka noma beka ngi-3 lamacala sa onke abenda 85 years, aseke ahamba concurrently, kusho ukuthi ahamba kanye kanye, agcine ke enda lo 25 years. I think yena ugcina donsa 14 years out of that. Ngithi nje anginidwebele lesibuko, se angaba nanembeza mhlawumbe ke, but ubebethe nembeza wathi ba guilty, athi ukuthi abasiko guilty. So kodwa angaba nanembeza ke, akhulume ngaleyo 5 years, akhulume ngaleyo 6 years, ngaleyo 7 years, ngaleyo 10 years, ngaleyo 15 years. Kungenteka noma yini, Maswati. Ngithi angikuchaze lokho, ngiphindze ngisho ngithi laba labangelulekako bathi uma ke sebacala lesigwebo, sicala ngaleli langa lababoshwa ngaso. Emabe kuthiwe 6 years, kanti sebahleti loyo 2 years or 3 years, uba subtracted kule minyaka lesele. Ngithi angicale ngaloko, ngente lamaSwati a understand ukuthi what to expect now from where we are. Anga consult ku legal team yabacede neyamthandeni, but I have a strong feeling ukuthi uma ke bacetha, acetha kuthula sigwebo mamsi ngaMarch, chances are, or not even chances, we know batawuthatha bacede, bathathe Mthandeni, bawubagcokisa loku kugcokwa lapha ejele njengebantu lasebadonsako, bawubagcokisa bomfengelo. This tears my heart, this tears my heart, but I have to say it ukuthi that is the plan. And but makenda lokho, uthi labamela emaSwati ngunaku mine lengibenda bona, ufaka luvalo, ufaka nefear kulamaSwati. Ngiloko anga consult ke ku legal team yalabaholi. Ngiyathi batawutinika isikhathi banichazele, but what is possible lengikutholile elwimini lwaMthandeni ngesikhathi akhuluma, they will then go for an appeal. Khathi baya ku-appeal, batabe balapha, if I'm right, sebavele baqale lokudonsa. Mabaya ku-appeal, bataya ku-appeal ye-Supreme Court. Ngekukhumbula kwami, i-Supreme Court onke lama-judge are local e-Supreme Court, and I don't know ke lokuthi mase baqala leyo process, itawucala nini kungenwa khona. Kusho ukuthi sekuyawembulwa ku-appealwa lesijubo samamsi. Ngithi Maswati yatini, that is the next phase. I was trying to outline what is possible because I believe it is my responsibility kwatisa emaSwati ukuthi njengoba ke sesengce kulolu lesengcekiko kulokuhlupheka kwethu, ithini into lesibhekane nayo. Number 2, bese ngiyabuya ngithi ngibone isibinzi lesimangalisako kumthandeni nabacede. Ndawucala ngabacede, uthulule inhlitiyo yakhe ngendlela lemangalisako. Kunemagama lengathi ukuthi ngeke usakhona kuwafaka la ku screen, ras lashiwo ngubacede, ngafane ngiwafunze mine. Abhalwe ukuthi lapha ngalesikhathi bawabhala lebe basibhalela, bekungibullet na number 109 na bullet number 110. Bengikunikile le screenshot, but ungaforced. Kunamagama lawashoko bacede, kunenkulumo lengifuna kungena kiyo. Uthi bacede, "Today I asked God," uthi namhla ekuseni ngingakedi la, ngimbutile uNkulunkulu, "What is it that I can do, my Lord? Should I consider my family or the whole oppressed Swazis?" Ngente njani mangiyomitigate? Ngisale ngicabangela abacede nebafati bakhe nebantu bakhe, noma ngikhumbule lusizi nenhlupheko yemaSwati lesikiyo? Uyaphendula bacede, uthi, "God refused for me to sell with his truth. He called me that His Majesty must listen to the emaSwati for their call for political reforms." Uthi livi lelikhulume kimi lithi ungakhathatheki ngemndeni wakho, ungakhathatheki ngebantu bakho, noma ngabe uyoncenga, inkulumo lekumele uyikhulume ngilemele igcine yenda Mswati athi kuthi nguNkulunkulu lofuna liciniso ukuthi emaSwati akalwi naye njengamSwati, emaSwati acela ema-political reforms, tingucuko, acela emaSwati kutibekela labahola hulumende, hayi ngendlela lehlukile. Wonke umhlaba, in the whole world, kute hulumende lokhonjwa ngumuntu. We are the only country out of all the countries of the world lena hulumende lokhonjwako. No. Let us be clear, i-executive, ngoba lo nguyena ahead the government lothiwa ngule executive. All the countries of the world, onke emave emhlaba, kunanako lokuthiwa i-social contract. Uya kulabantu, afike athi, "Nganifakele emanti, ngidawenta imfundo, ngidawenta ini. Uma ningethemba, asakhe i-social contract." Umshado uthi ngivoteleni, bese niyangibuka-ke after 5 years kuthi ngiyakwenda yini lokho. That is the social contract mhlaba wonke, impilo isho njalo. Kuseswatini kuphela i-social contract iba phakathi kwaMswati naloyo muntu, kwathi bona ukuthi bavumelene ngani, ngoba nguye lamkhombako. Akusile abantu abangibona bafaka le mali, le mali layo isebenzisa lo muntu yalesive, kodwa le mandate noma le social contract akayendi nesive, uyenda naMswati ngemali yesive. So uthi ke baqede, ngicabangile ukuthi ngisale ngikuthengisa yini lokuthi kahle kahle yini lesikhulumako. Uthi livi laba clear lokuthi noma seyisoholela nasehlane lelibi, noma seyingiyisa ekufeni, noma sengingete ngisakhona kuba nebantu abami, but kuleli thuba lengalithola phambi kwale nkantolo noma phambi kwale nkosi yale nkantolo, ngingathengisi ngeliciniso, angibe straight ukuthi anginasono. Lokhu lakucelako emaSwati akusiwo wodwa, ngiwo odwa lete kona emhlabeni. Bonke abantu bemhlaba sebanikwa, kusele bona, siyacela banike. That's bullet 109. Bullet 110 uthi baqede, "I won't hide that even if it's this difficult like it is today, I believe God will use his people to fight for me." Nanga amagama la ngenta nginake le bullet. Uthi, "I believe God will use his people to fight for me."